Matthai bung 10. Tirhthlahmi 12. Jesuh in a dungthluntu 12 kha hmunkhat ah a ko ih thlarau ṭha lo dawihlo theinak le natnak le damlonak a phunphun damter theinak huham a pek. Tirhthlahmi 12 ih hmin pawl cu hmaisa bik ah Simon Piter timi le a nau Andru, Zebedi ih fapa Jeim le a nau Johan, Filip le Bartholomew, Thomas le siahkhongtu Matthai, Alfias ih fapa James le Thaddeus, phunṭan Simon le Jesuh a zuartu Judah Iskariot tla an si. Tirhthlahmi 12 thuzahmi. Hi 12 pawl cu Jesuh in a thlah ih ṭha tein thu a cah hai. Zentail ram ah va feh hlah uhla Samaria khuasung ah va lut hlah uh. Cu hnakin a hlomi tuurun Israel mi pawl hnenah nan feh pei. Feh uhla vancung uknak a nai zo, tiah va sim uh. Mina damter uh, mithi thoter sal uh, pharnat a neimi pawl damter uhla khuavang pawl dawihlo uh. Man loin nan ngahmi kha man loin va pe uh. Nan kordip ah sui tangka siseh, ngun tangka le dar tangka siseh pai hlah uh. Nan khualtlawnnak lamzin hrangah rawl dilnak ah cawdip siseh, angki hlei siseh, kedam le kianghrol siseh keng hlah uh. Hnaṭuantu pa cu a sammi hmuahhmuah pek thluh a si ding. Khuapi siseh, khuate siseh, nan thlen tikah lungawi te ih tlun inn a lo ontu inn ah lut uhla nan feh sal hlan tiang cuih inn ah va caam uh. Innsung ih nan luh tikah nan hnenah daihnak um hram seh, tiah va ti uh. Cuih innsungmi pawl in tlun inn an lo on asile daihnak hrang mal nan sawmsakmi cu cuih inn ah um seh. Asinain tlun inn an lo on lo asile daihnak malsawmnak cu la kir sal uh. Cule zokhal in tlun inn an lo on lo ih nan thu khal an ngai duh lo asile cuih hmun cu tlansan uhla nan ke ih leivut cu thing thla ta uh. Thungai in ka lo sim, thuṭhennak ni ah Pathian in cuih khuami pawl hnakin Sodom le Gomorrah khuami parah zaangfahnak tam deuh a nei ding a si, tiah a sim. A thleng dingmi hremnak. Ngai uh, cinghne hrang rual lakih tuu thlah bangtuk in ka lo thlah a si. Curuangah rul vekin fimkhur uhla ṭhuro vekin nan nunnem uh. Ralring uh, ziangahtile nanmah a lo kaitu dingah mi an suak ding, zungah an lo thlenpi ding ih sinakok ah an lo vuak ding. Keimah ih ruangah uktu le siangpahrang pawl hmaiah an lo thlenpi ding ih anmah le Zentail mi pawl hnenah ka thu thantertu nan si ding. Thuṭhennak hmun ih thlenpi nan si tikah ziangso ka sim ding ti le ziangtinso ka sim ding tiin nan donhal hlah uh. A tikcu a kim tikah nan sim dingmi cu theihter nan si leh ding. Ziangahtile a ṭongtu ding cu nanmah si loin nan sung ihsin a ṭongtu nan Pa ih Thlarau ṭongkam a si ding. Mi in anmah ih unau lala kha that dingah midang kut ah an thlengter ding. Pa le pawl khal in an faate tlunah cubangtuk ṭhiamṭhiam in an tuah ding. Fale pawl khal in an pale pawl an ral ding ih midang kut ah an thlen ding. Keimah ruangah mikip in an lo hua ding. Sikhalsehla a netnak ni tiang a ṭang theitu cu runsuak a si ding. Khua pakhat ah an lo hrem asile khuadang ah va tlan uh. Fiangtein ka lo sim, Milai Fapa a ra thlen hlanah Israel ram sung khua hmuahhmuah ih nan hnaṭuanmi cu nan ṭheh man lo ding. A saya hnakin a tum sawnmi tlawngta zohman an um lo. A bawipa hnakin a tum sawnmi sal zohman an um lo. Curuangah tlawngta pakhat cu a saya tluk a si ahcun lungkim ding a si ko. Sal khal a bawipa tluk a si ahcun lungkim ding a si ko. Innsang ih lu bik kha khuasia bawi Beelzebul ti ih kawh a si ahcun innsang sung um midang pawl cu cuhnak ih hminsia deuh in kawh an si ding. zoso ṭih ding a si? Curuangah milai ṭih hlah uh. Atu ih thuhmi hi on ṭheh a si ding ih thuthup hmuahhmuah khal phuan ṭheh a si leh ding. Khawthim lak ih ka lo simmi hi sun khuavang ah simsal uhla, a thup ih nan theihmi hi inn par ihsin phuang uh. Taksa pum that thei nain thlarau a that thei lotu pawl cu va ṭih hlah uh. Takpum le thlarau a pahnih in hell sung ih a that theitu Pathian kha va ṭih sawn uh. Paisa sen pakhat in sunṭam pahnih nan lei thei a si lo maw? Asinain cuih sunṭam pakhat hman cu nan Pa ih thu loin leilung ah a tla lo. Nannih sinsin cu nan samphang hman a siar ṭheh a si. Curuangah nan thinphang hlah uh. Sunṭam tampi hnakin nan man a khung sawn a si. Mi hmai ih Khrih ṭannak. Mi pakhat in mipi hmaiah ka minung a sinak kha a ṭanpi ngam a si ahcun, vancung ka Pa hmaiah amah kha ka ṭanpi ve ding. Sikhalsehla mipi hmai ih i hnongtu cu vancung ka Pa hmaiah ka hnong ve ding. Remnak a si lo ralnam sawn. Leilung tlun ah remnak thlentertu ah a ra tiah i ruat hlah uh. Remnak tuahtu ah ka ra lo, ralnam keng in ka ra sawn a si. Pa le fapa, nu le fanu, nivah pawl ral awter dingah ka ra a si. Mi pakhat ih ral ṭihnung bik cu amah ih innsangmi an si ding. Zokhal sisehla keimah hnakin a nu le a pa a duh sawntu cu i thluntu dingah a tlak lo. Keimah hnakin a fanu siseh, a fapa siseh a duh sawntu cu i thluntu dingah a tlak lo. Zokhal sisehla amah ih thinglamtah phur tahratin ka dung ih i thlun lotu cu ka minung si dingah a tlak lo. Amah ih nunnak hum a tumtu cu a nunnak a sung ding. Asinain keimah ruang ih a nunnak a liamtu cu a nunnak a hum ngah ding. Ṭhatman a ngah ding. Nanmah tlun inn a lo ontu cu keimah tlun inn ontu a si ve. Keimah tlun inn i ontu cu keimah thlahtu khal a on ve a si. Pathian thusimtu tlun inn a ontu cu Pathian thuphurtu tlun inn a on ruangah a thusimmi ṭhatman a ṭawm ve ding. Mi pakhat kha miṭha a si ruang ih tlun inn a ontu cu cuih miṭha pa ih ṭhatman a ṭawm ve ding. Fiangtein ka lo sim. Ka dungthluntu pawl lak ih nauta bik kha ka dungthluntu a si ruang ih tidai khuatkhat a petu cu ṭhatman a ngah tengteng ding, tiah a ti.